Dalam rangka menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-72 tahun 2017, Asuka Star BC bersama Dan Enterprise dan Kios Anda mengadakan perlombaan untuk para kicau mania. Lomba dan pameran burung berkicau tersebut melibatkan tim juri dari Persatuan Burung Indonesia atau PBI, bertempat di lapangan Mardatila, Tanjung Ridep, Minggu 13 Agustus 2017. Acara yang bertemakan Gelora Kemerdekaan Republik Indonesia berbagai macam kelas yang diperlombakan kali ini. Di antaranya ada 5 kelas yang diperlombakan, mulai dari kelas kemerdekaan, kelas perjuangan, kelas Insinyur Soekarno, kelas Jenderal Sudirman, dan kelas Sahabat Asoka. Acara ini pun berlangsung sangat meriah. Selain memperebutkan 400 trofi, kegiatan ini juga merupakan ajang hobi dan menjalin silaturahmi antara kicau mania. Peserta pun datang bukan hanya dari Berau sendiri, melainkan berbagai daerah pun ikut menyemarakan perlombaan ini. Di antaranya kicau mania yang berasal dari Malinau, Bulungan, Nunukan, Samarinda, dan Sangatta. Di mana juara umum berklub Andika BC Single Fighter diperoleh SF368 dari Samarinda, murai terbaik Buffalo Tombok Ati dari 368 SF Samarinda, serinde terbaik mesin jahit oleh 368 SF Samarinda, cucek jenggot terbaik Barbie The OPJ SF Malinau, dan kenari bebas terbaik Hul OPJ SF Malinau, kenari kecil terbaik R9 dari Big Boss SF Berau, dan lovebird terbaik Aribi dari 368 SF Samarinda. Ketua Panitia Penyelenggara Dan mengatakan, kegiatan ini bertemakan memperingati sekaligus meriahkan HUT RI yang ke-72. Kegiatan ini bertujuan untuk meningkatkan kesatuan dan persatuan untuk para pemain kicau mania Berau sendiri dan Nusantara. Kegiatan hari ini kita bertemakan memperingati sekaligus memeriahkan ulang tahun Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-72, di mana tujuannya adalah untuk meningkatkan kesatuan khususnya untuk pemain kicau mania Berau sendiri dan Nusantara. Karena pada hari ini teman-teman yang datang alhamdulillah sangat meriah, sangat banyak. Kita ucapkan terima kasih kepada teman-teman semua, Dewan Juri yang telah mensupport dan mendukung kami sehingga acara ini berjalan dengan lancar. Dari Bulungan, dari Malinau, di KTT, Balikpapan, dan Samarinda, sekitar kurang lebih 800-900 peserta yang menghadiri acara. Sementara itu, Koordinator Lapangan Penjurian Winarno menyampaikan, dalam kicau yang dikedepankan adalah kualitas dasar suara, irama lagu bawaan, dan penunjangnya adalah kinerja dari burung itu sendiri. Kriteria penilaian adalah dari suara burung, itu yang utama adalah dasar suara dan irama lagu bawaan. Jadi irama lagu bawaan adalah tergantung dari mereka melantunkannya dalam bekerja itu. Suara bawaan, jadi tidak bisa kalau dasar suaranya parau, itu biar diobat apa aja tidak bisa. Itu adalah bakat dari burung itu sendiri. Kalau dia punya dasar suara keras, kristal, dan diutamakan dalam kicau ini adalah speed. Jadi dia membawakan lagu itu rapat dengan irama, lebih naik turun, lebih cengkok, itulah yang dicari. Ya bagus sih, panitia sini welcome. Terus juga ya baik-baiklah, teman-teman sini lah dapat teman baru banyak. Udah itu aja sih. Diharapkan kegiatan ini bisa menjalin kekompakan dan menjalin silaturahmi yang baik sesama para peserta kicau mania, bukan hanya dari Berau melainkan dari luar daerah ke depannya. Tim Liputan Bro Vision TV melaporkan. Salam Asoy buatan kita saudara. Kicau mania Bro.